Is me se Hanaí Gavin Tom I Machoni Idirmard I Condéis Ligi, agus is é Greengraph dúirt má passion. Thusaí mé Greengraph dúir cúpla bliain ó hain ach an bliain se caite thusaí mé ag agrarthireacht. Is brálam an dúlar ar timpeall tá lán áitin is féidir leis siúlóid deasa dhéanamh agus fécinint ar na ábhar ceart timpairt. Ní smaoineam an numracha faoi pictiúr a thógáil, téim le macrí agus thagann sé thugam go nádúrach. Thusaí mé beidir cúpla bliain ó shin ach an bliain se caite thusaí mé ag déanamh an agrarthireacht agus a cuirí suas agus rudaí mar sin. Is maithlam Greengraph dúirt mar thugann sé seans dom dul amach agus fécinn dear an dúlara agus na rudaí all an timpplairm, freisin thugann an agrarthireacht seans dom dathach chuir sa domhan. An bliain se thugam bhéim sa idirbhliain so bé níos mó seans agam chun mo scileanna a fiabhsú. Úsáidim phonepóca chun na Greengraph thógáil agus chun an agrarthireacht a dhéanam úsáidim apanna siar an asca. Níl tálamh costasach ag tastal is féidir le aine a dhéanamh. Is é Greengraph dúirt an caithfh aimsir is fearlam ach freisin is brálam ag seaint ciúil. Nuair tóg mí déanam píosa agrarthireacht ar agus déanam cinnte go bhfuil an dá ceart go leor agus sin chur míad suas ar na meánthó síolta. Dula mé féin ach tóg sé tamil conas an agrarthireacht a fiabhsú agus a fólam bhí píosa beag cabhair agam ó mo iad. Níl aon rud a dhéanann pictiúr maith, mas maith leat an pictiúr is pictiúr maith é, tásúla difriúil le gachtainna. Is mis se Hannah agus seo é tura mo cuid cruthaíocht.